Y cerddwyr, Ramblers Cymru. Jane Davidson wir Gweinidog dros i'r Amgylchedd, Cynaliadwyedd a'r tai. Llywodraeth Cynulliad Cymru. Mae'n pwysig bod pawb yng Nghymru yn chwarae eu rhan yn lleihau ein harlleriadau, yn unigolion, yn gymunedau, yn aelwydydd ac yn fusnesau. Deall pob un ohonyn ni wedi pethau syml sy'n lleihau yn holl troed carbon, a bydd gwneud y pethau hyn hefyd yn arwain â fanteision eraill i ni, fel arbed arian neu wella ansawdd ein bywydau. Dwi'n falch bod y Llywodraeth y Cynulliad wedi creu y wythnos Cynaliadwyedd yn gyntaf. Yn ystod yr wythnos hwn, fe wnaethon ni gydnabod y dathlu holl waith da mae sefydliadau yng Nghymru yn ei wneud tuag at datblygiadau canliadwy. Y gobaith yw y bydd hyn yn ysbrydoli sefydliadau eraill i wneud ei rhan. Mae'n fach gan i ddweud bod yr wythnos yn llwyddiant ysgubol. Fe'i gynhaliwyd ymrwyaeth anhygoel o ddigwyddiadau, gan gynnwys sinema solar yng Nghaerdydd, gweithdy ar ffasiwn wedi algylchu yn Aberhonddu, a ffair Cynaliadwyedd yn Nghaergybi. Roedd wythnos Cynaliadwyedd Cymru yn gyfle i bawb weld eu hymdrechion fel cyfraniad positif i nod cyffredinol a wneud Cymru yn wlad fwy cynaliadwy. Rydyn ni bwriadu cynnal yr wythnos hon bob blwyddyn.